Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bá bóin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ziín niki Rohingya ókkol Bangladecór kemor máze asé hítararé wafes foóñsai dibolla duniya thíyaiyé mili zuliyóre kucíc goríbolla buliyóre Bangladecór Foreign Minister Hasan Mahmud hoóde ibár torfóttun dorhás goijjé dé híanoré dahá giyé goto hailla Amerikar máze 3 din foijjonto Bangladecór zibá niki Foreign Minister asé híba sófor giyé zaiyóre UN Secretary Generalor hás goríyóre General Assemblyr uggwá Dennis Francis hoóde híbar loi dola óiyore Bormar hálotor babote mocora goijjé, baade zibá niki Bormalla buliyóre hás nomainda hísafe Julia Bishop buli hoiyóre asé dé híbare mokoror goijjé dé ibár loiyó Rohingya koumor mabolar babote mocora goijjé. Ar zibá niki UN or torfóttun UNHCR or zimmadar Filippo Grandi hoóde híbar loiyó dola ói alok alok modot ókkolor babote mocora ókkol goijjé dé híanoré dahá giyé. Ar héndilla mocora ókkol goijjé dé héçe oinno decór ziín niki nomainda ókkol asé hítarar loiyó alok gorí mocora ókkol goijjé. Beggílinoré hoóde ehón Bangladecór kemor máze Rohingya ókkolor hálot becá bicí hóraf ói zargói. Ar Rohingya ókkoloré wafes fargarai don becá bicí zoruri. Rohingya hoóde hín Bangladecólla dhoóñr ekkán muckil. Ar Bangladecór torki ziín asé iín tarár zoriya tíai zargói. Ar ziín kemor máze hálot soler iíno becá bicí sinta báfana gorá foredé héndilla hálot boni giyé gói. Héndilla duniyar muúntu dahár. Zendilla óibo goi, Bangladecóttun Rohingya ókkol nizor decór máze wafes de feçón Bangladecór moksód buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá za. Kintu Bangladecót ziín niki Rohingya ókkol asé hítarar uore ziín átiyar dóijje dé geng ókkolor dá Bangladecór security force ókkol ziín APBN fulic hoó, ítarar torfóttun mili zuli becá bicí zulum ókkol gorédde héndilla riport ókkol kemottún becá bicí foóñsadde dahá za. Ar ódode ziyán niki Bangladecór kem asé híanor máze din bodin Rohingyar bañcá ókkoloré sai sitiyóre kessú nizor fáidalla ham gorédde hítarar torfóttun furai de féledde yíanoré yó dahá za. Ziyán niki Bangladecór kem Thenghali hoóde hían kem 13 ziyán niki asé híanor máze bolok D1, D2 ziyán niki asé híanot Jun macór 1 tarikká dinor 2 baze hañsé hañsé endilla kessú maincé oin dórai diyé hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ar héndilla oin dórai donor zoriya ziín niki refugee kem asé híinor máze bañcá 175 foijjonto saf gorí furi giyé gói. Ar endilla learning center fañssán, ar ziín niki moktob asé ekkán, baade leftin 30cán, ar duan 40cán furi giyé gói, ar héndilla 50cán foijjonto bañcá ókkol báñgi giyé gói, ar manúic 1200 foijjonto gór sára bari sára ói giyé gói, tin zon zohóm óiye, ar ekzonor dá no more buli hoiyóre riport mutabek zana giyé. Ar dinor duijja 1 baze 58 minitor máze oin dóijje, ar héçe bútore ziín niki bañcá ókkol furi giyé gói híin onora ottú hoiyé mutabek zani faijjó buli acá gorír. Ar héndilla oin dórai diyé dé híinoré yó kessú Rohingya ókkole dóijje hoódde yíanoré yó dahá giyé. Ar dóijje dé híba demak hálka mikkama héndilla ziín niki nizor fáida saádde asé ítarar torfóttun héndilla fuain ókkol estemal goríyoré agagujja no buzé dé héndilla fuaindoré estemal gorí bañcá ókkol furai dedde yíanoré yó dahá zar. Ar ziín niki Rohingya ókkol ehón Arkanor bútore asé, ítarar uore beca beci zulum ottasar ókkol gorér. Din bodin tará héndilla gór sára bari sára ói zargói, ar manúic ókkol gola haçi haçiyóre héndilla bilot mari, hálot mari félai dedde, héndilla yó dahá zar. Murar bútore yó beca beci lac ókkol ziínoré zonoza edda fora no zade, héndilla beca beci asé buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Ódode Arkanor ziyán niki Mongdo thon asé, yíanor Cueza ziyán niki asé, yíanot hás gorí ziyán niki Omballa farar hál asé de yíanot mari, ziín niki military council asé, ítarar kinsakken ziín asé, híinor dháki uggúa gola haittá Ruáingar lacoré hálot mari fanít bácedde héndilla lof fa giyé buli hoiyóre hóbor fa giyé. Ar zibá niki Ruáingar lac asé, híbaré Jun macór 1 tarikká biínna 9 baze Omballa fara ziyán niki asé, yíanottún héndilla ze óbo goi fara híanot no de híanolla buliyóre mas maitto giyé de, ítara dekíle yó no siné, kintu Arkanor ziyán niki Mongdo thon asé híanor, Mongni fara ziyán niki asé híanor ódode soror hañsat mari Me macór 29 tarikká házinna héndilla ziín niki mas maitto giyé de Ruáinga asé, ítarar torfottún uggúa lac mora bácedde héndilla yó deikké buli hoiyóre hoiyé, ar bácedde lac híbar gola haitté, ar ziín niki rosí asé, iín loi baindá héndilla deikké buli hoi mas mariya ókkole hoódde yíanoré dahá zar. Ar ziyán niki Mongdo thon asé, híanor Pongza yáto, Labboza yáto, Mangala ziín niki fara asé, hí faijja híinor óibo, manúic híinoré bañdí aníyoré eçé gola haçi hálot mari bácai diyé de héndilla óibo buli hoiyóre hoódde yíanoré dahá zar. Ar ziyán niki Mongdor uttore Cólega buli hoiyóre óuzu asé, yíanor Teicong ziyán niki fara asé, yíanottún tinzon foijjonto Ruáinga goto 30 tarikká, Me macór 30 tarikká házinna 2 bazi Mog bagi ziín asé, hítara dóriyóre loi giyé goi de híanoré dahá zar. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara dóri loi zade hóbor asé, wafes aiyé de héndilla hóbor nái. Ar ziín niki dóri loi giyé goi tinnúa Ruáinga híin óilde Abdur Rozok, bafor nam Soyokbor, 2 lombor mari Saiful Kolim, bafor nam Abdur Razzak, tesara nombor mari Muhammod Hamid, bafor nam Soyid Akbor, ítara tiní zonoré Mog bagiye dóriyóre loi giyé goi. Ar tará tiní zonoré ziín niki Mongdor uttore Cólega ziyán niki asé híanor, ziyán niki Teicong buli hoiyóre asé híanottún ziín niki Ruáinga asé, hítarar loiyóre átiyar dóijje de fathi ókkol loiyóre taalukat asé buli hoi dóri loi giyé goi, kintu manúic híin loi átiyar dóijje de fathi loiyóre honó kada taalukat nái buli hoiyóre yó hóbor fa giyé. Ar zibá niki Abdur Rozzak hoó, híba Cólega óuzur Teicong fara hoó de híanor mari ek kada duan diyé, duan bisiyóre háde héndilla guá Ruáinga. Ar zibá niki Saiful Kolim buli hoiyóre asé, híba halicar guda goré. Ar Muhammod Hamid hoó de híba Mangla fara hoó de híanor Borbazarot mari héndilla ham ókkol goré, héndilla íte duanot mari besa kina goré de héndilla ódun Ruáinga, taráre naki thiañ usúl goríbolla loi giyé, naki taráre héndilla oinno bána diyóre bazai hótom goríbolla loi giyé, yián hoi no fari buli hoiyóre farailla ókkol hoó de yíanoré dahá zar. Ar Mongdo thon ziyán asé, híanor Keyendeng zibá niki yé kua asé, híanor Ombieza Bodi yuwa ziyán niki fara asé, híanottún 29 tarík Me 2024 din dinot duijja military councilor member 100 foijjonto aiyóre góli pablik fañs zon dóriyóre héndilla Mog bagir loi taalukat asé buli hoiyóre baijja baijjai loi giyé goi de yíanor yó hóbor fa giyé. Ar ziín niki Keyendeng yé kuattún dóri loi giyé goi hítarar nam óilde Tuen Lain, baade Mya Naing baade Maung Maung Shwe itará tiní zon, ar héndilla oinno fañs zonoreyó aró armikkáttun loigiyé goi, héndilla din military council asé, hítara sai saiyóre héndilla Mog bagilloi taalukat asé hoi dóri lidar goi, ziín Mog bagi ókkol asé hítarayó military loi ar ARSA loi ar RSO loi taalukat asé buli hoi dóri dóri lizar goi de yíanoreyó hóbor faa giyé. Yíanolla ziín niki military council asé hítara Mongdu town ot mari May macor 31 tarikóttu loti cúru goríyoré háñzinna 9 baze baade loti góttu baáre niyolódde óite gile tuáñráre mari félaiyum buli hoiyóre endilla fara ókkolor mare domki diye hoódde yíanoreyó dahá giyé. Ar May macor 31 tarikká dinot duijja ziín niki farar yekkuar óicoiyómu ókkol asé ítara aiyóre farar mare zanai diyé de, añáráre military ye hoiyé de, háñzinna 9 baze baade lotiyóre, raitor 9 baze baade loti tuáñra górottú niyolódde óite gile military ye tuáñráre guli maribó buli hoiyóre endilla hoiyé, enkoi farailla ókkolóre hoiyé buli hoi zana giyé. Ar ziín military council asé hítara hás gorí ziín Muladeng cong ókkol asé, héndilla iskul ókkol asé de, ére zaiyóre tará loi héndilla farattún niyolá gola goille mara dóra goré, ar tará tessúe goríyoré héndilla farattún lora sora hoóñikka hoóñikka gorér, iínoré diyanor saáte saár buli hoiyóre Ruáingga ókkolé hoódde yíanoreyó dahá za. E há ziín niki military council asé hítara Aikkafor ziyán niki Biyaimkiu buli hoiyóre fara asé, yíanor mare héndilla 40 zon foijjonto Mogor fuain mari félaiyé, 200or uore dóri loigiyé goi hoódde yíanoré hóbor faa giyé, ar fara yíanoré furaiyó de félaiyé, eén hoiyóre hóbor hoódde yíanoré dahá za. Ar ziín military council asé, ítara hoódde Aikkafor Biyaimkiu ziyán niki fara asé, híinor mare héndilla balur boska ókkol ar balur debal ókkol héndilla gañt ókkol kuri goríyoré larair héndilla rasta gorédde, ziín niki farailla ókkol asé, hítarar information añárar torfóttun farattú zananor zoriya añára híinoré saik goríbolla zaiyé, zaiyé de héçe añára uggúa operation solaiyé, zibár mare kessú manúic moijjé ar kessú añára dóri loi aiccí, saik goijjí, eén hoiyóre héndilla duniyar media ókkolor mare legédde yíanoré dahá zar. Kintu ziín niki military council asé, ítara hoódde, Biyaimkiu fara hoódde yíanor mare, ziín niki tuáñrar security force ókkolé goliyóre operation solaiyé de héçe 40 zon foijjonto lac faa giyé ar 100or uore foijjonto dóri loi giyé goi, eén hoi duniyar media ókkolor torfóttun sual goijjé de héçe military ye juab dedde. Añára hóbor mutabek saádde óite gile Aikkafor ziín niki zaga ókkol asé, iínoré hefazot gorónor mare añára ham gorír. May macor 30 tarikká campaign ziyán niki Noiya fara asé, baade campaign Furan fara asé, Biyaimkiu ziyán niki fara asé, iínor mare héndilla zaga híinot héndilla larair moka ókkol gorédde híinor hóbor faiyóre añárar torfóttun iínoré saik goittó giyé de héçe. Tará héndilla larair kaba loibolla buliyóre gañt ókkol kurér, héndilla meçir boska ókkol, balur boska ókkol banai banaiyóre héndilla goríyoré goijjé de añára deikki. Baade héndilla gór gór saik goijjé, saik goríyoré añára híinoré héndilla dola gorí goijjé de yíanor dekí yíanor zoriya añára híinoré saik goríbolla giyé de héçe. Fara híinor hodún manúic noó de héndilla tinnúa maincé añárar security force ottún guli hári lofélaiyóre héndilla urusul solonor zoriya 40 zon foijjonto héndilla mori giyé goi de, ar hé tini zon híinoré añárar security force ókkolé fire gorónor zoriya tará yó mori giyé goi. Ar héndilla híinor babote añáráttu andecá asé de héçe 25 zon foijjonto kanuni torikare saik goríbolla añára dóri félaiyí buli hoiyóre military council or torfóttun hoódde yíanoré dahá za. Ar Butidongor mare héndilla Ruáingga ókkol hás goríyoré dóri dóriyoré lizar goi. Ar ekkán hóbor, uggúa Ruáingga zibá niki Bangladecór kemor mare táke Mister Ershad buli hoiyóre asé, íba héndilla ARA r commander, RSO r commander buli hoiyóre kessú YouTuber ókkole hás goríyoré video ókkolor mazé fothó banaiyóre tuillé dé yían sorasor golot. Aññí onoráre fothó yían fisóttu diyí, onorá fothó yían saiyóre hás gorí fua híba uggúa héndilla private fora de uggúa Ruáingar mastor ar héndilla NGO mariyó sóori goré, ar fua híba honó group loiyóre taalukat nái, ar héndilla íte ar de niki ARA asé, ARSO asé, duníginor commander zettót hoiyé, maincóttu cók cúba ónor zoriya, ínor babote saik goijjé mottor íte honó group loi taalukat nogoré, íte uggúa NGO mare ham goré de fua, ar héndilla híte lekáfora fuaindóre cíkkoto diyóre, héndilla hóraf kam ókkol nogoré, Ruáinga koumor faida ofán goré de, héndilla saik gora mutabek, investigation mutabek faa giyé de, yíanolla hás gorí añárar de niki Ruáinga báiyain duniyat yían mare asó, héndilla óiya noóiya nizor ducmoni hásil goríbolla buliyóre fothó ókkolor mare íte ARSOr commander, íte ARAr commander, íte ARSAr commander, héndilla héndilla hoiyóre tuáñra ziín niki koumoré ducmoni goríbolla kucíc gorór, iín Allar waste bon goríbolla kucíc goríba buli acá gorír. Ehá iín óilde Ruáingar hóbor, arekkán bidecór hóbor óilde, ziín niki Folostin edde Israilor dormiyani mare larái ókkol soler, larái híbaré tíya goráibolla buliyóre, zibá niki Amerikar president Joe Bidenor torfóttun uggúa razinamar deal duniyar muúntu zahér goijjé, ar híinoré héndilla dinimikkattú kobul gorédde yíanor yó dahá za. Ar Amerikar torfóttun zibá proposal diyé híba óilde tin híssa goríyoré larái híbaré hótom goríbar proposal. Ek lombor mare, foóila híssa mare, ebbere kúla hále laráire tíya gorái, furafuri yáto sáf goríyoré laráire tíya gorái, 6 mac, 6 hafta foijjonto laráire sáf gorí tíya gorái felaibó. Ar larái tíya goráibó de thaim híinor mare Israilor fous ziín niki Gaza mare asé, iínoré population yáni public asé de héndilla zaga ókkolottún tulí loi zoó foribó sáf gorí. Ar ziín niki Israilorttún Hamase dóri ainné de membar ókkol asé, maiyafuain, burá manúic ar zohóm háiye de hítararé alga gorí diya foribó, ar Israilottún Folostinor ziyólor kedi ókkoló eri diya foribó. Ar Folostinor ziín niki civilian ókkol asé, hítara nizor góror mare laráittún basiyóre sára óile de héttun nizor góror mare wafes zaa foribó, ar yáto héndilla dhákor farar mare zaiyóre táki fara foribó. Ar ziín niki uttor dhákor asé, Gazar uttor dhák asé, eriyó zai fara foribó. Baade fottí ekdin, ekdinor mare 600 gári hána finar modot Gazar mare gola foribó. Dusára híssar mare zibá niki tibilor uore hotá hoibó, híba lagatar táibo de héçe, zibá Israil edde Hamasor dormiyani mare negotiation solibó, ibá hámicalla larái hótom óde héndilla ówa foribó. Ar zedún niki basiyot asé de Israili captive ókkol asé, ziín ziyata asé, hítara hás gorí tarár héçe Israili military security force ziín asé, iínoré eri diya foribó, hétukkúnor mare Gazattún Israilor force sáf goríyoré tulí loi zoó foribó. Tesára híssar mare Gazare ehón sáf gorí bom mari giya mari mithai félai de hísafe Gazare arekbar banaibólla buliyóre ham gorá foribó, ziínot Arob dec ókkolor dá international community miliyóre. Ehá honó uggúa final captive, yáni ki ahéri basiyot táki giyé goi de, ziín niki ziyata nái mori giyé goi dóro, mori giyé de híinoré ahérittún tarár familyr hañsé, Gaza mare asé de héttun tarár familyr hañsé Israiloré foóñsai diya foribó buli hoiyóre, zibá uggúa razinamare Amerikar torfottún proposal diyé, ibáre manibólla ziín Egypt, Qatar ar Amerika itarar torfottún dorhás goijjé, ar dorhás goijjé de híinoré zibá niki Israilor foreign minister asé, ibar torfottún war cabinet zibá niki asé, ibare uggúa emergency boitók boiyóre Amerikar torfottún proposal diyé dé, ibar babote mocora goríbolla dorhas goijjé dé, yíanor yó dahá giyé. Ar Hamasor torfottún hoódde zibá niki proposal diyé, híba media mare uiththé dé híanolla kintu cúndor lager. Hé mutabek añárar héçe detailor sáte honókkada leká loiyóre héndilla sóbut fottor hísafe aijjó nuaiyé, osodi aiyédde ói gile añára hín foriyóre detailor sáte mocora gorí faisala ekkada gorí zaiyum buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá za. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoódde ói gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde ói gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.